redasaun finál ba proposta lei númeru 15 kona-ba rejime tranzitóriu de rekrutamentu majistradu naun-timorense aprova iha Parlamentu Nasionál. Kuarta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa aprova redasaun finál ba proposta lei númeru 15 barra sesta segunda alterasaun kona-ba rejime tranzitóriu de rekrutamentu majistradu no defensór públiku estranjeiru. Prezidente Komisaun A, Deputadu Patrocínio Fernandes afirma, komisaun halo aprovasaun ba redasaun finál proposta lei ne'e ho votus a favór lima, kontra mamuk, abstensaun tolu, no tempu badak komisaun sei envia kedas ba Prezidente Parlamentu Nasionál. Komisaun halo reuniaun ho ajenda ida de'it, aprova redasaun finál ba proposta lei númeru 15 barra sesta barra segunda 2025, kona-ba rejime tranzitóriu de rekrutamentu dos magistrados não timorenses. Já aprova ona, depois envia kedas, mas depois, kuandu sira print out, depois ita asina, depois envia kedas ba meza Parlamentu. Cinco a favor, kontra la iha, ho abstensaun tolu tanba ho membru na'in-ualu, ne'ebé kada membru na'in-tolu ne'e kompletu, i sira-nia votus maka abstensaun, abstensaun. Abstensaun baibain ne'e konkorda, la konkorda, ita difisil para atu bele identifika. Enkuantu ita iha pozisaun rua, ida a favór, ida kontra. Agora, ida be abstensaun ne'e baibain ita dehan kala uitoan konkorda, uitoan la konkorda, ou buat sira-ne'e. Mas ne'e maka ita-nia regras, be opsaun tolu ne'ebé ita iha, kualkér desizaun polítika ne'ebé ita hola iha Parlamentu Nasionál, sempre ida-ne'e, sempre iha votu de a favór, votu de kontra i votu de abstensaun. Entretantu, husi alterasaun lei ne'e, bele fó liután fleksibilidade ba tribunais sira, ba Ministériu Públiku no Defensoria Públika katak, polítiku sira halo arranjus instrumentu legál ruma, nune'e bele implementa lei ne'e. La'ós lei foun, ne'e ita altera lei vijente ne'ebé iha kedas ona, ne'ebé ita hanoin katak ho alterasaun ne'e bele fó liután fleksibilidade ba tribunais sira, ba Ministériu Públiku mós, ba defensores públika, para depois sira bele katak polítiku sira halo arranjus de instrumentu legál sira, ke fó ba sira. Depois, sira mak tenke iha kapasidade para depois atu implementa lei ne'e, para pelumenus iha alternativa ba fó solusaun liuliu ba ezijénsias públiku kona-ba asesu ba justisa. Tanba ha'u sempre dehan ona, nein Parlamentu, nein governu, nein tribunál, ita hotu-hotu nia objetivu ne'e maka atu serví povu ne'e. Entaun, povu nia ezijénsia mak saida? Maka sira hakarak atu iha kontestu ida-ne'e. Lei ne'e nesesita duni, tanba fó forsa morál ba governu ho Parlamentu Nasionál tenke halo papél Parlamentu nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.